Y for di basta aña caba tin diferente cas di cuido pa lanta na Aruba. Algun cu ta bon structura, pero algun cu no tin e persona adecua cu sa e materia pa dirigi un cas di anciano. Pero cu t'ey pa solamente haci negoshi sin tene na cuenta e bon cuido cu mester ofrece na nos grandinan. Pa un persona por habri un cas di cuido tabata facil, mirando cu e ley no tabata suficientemente fuerte. Pero actualmente Ministerio di Salud Publico kier mira un cambio na esaki pa sigura bon cuido pa tur nos grandinan. E ley di cuido di nos grandinan cu a keda pasa december ultimo. E minister actual di Salubridad kier introduci e ley aki den luna di juli proximo, unda cu ta trece tres cambio importante. Kiermen, e ley aki tambe ta introduci un sistema di permiso, tambe ta mara hunto cu un sistema di calidad. Kiermen, e ley tambe ta stipula un cierto minimo requisito di calidad. Y tambe pa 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 circulo, lo tambe tin tambe un inspeccion pa controla y tambe aplica pa e sistema di sancion ora cu no ta cumpli cu e requisitonan. Mas ta basicamente kico e ley aki tambe ta trece cune. E ley lo tambe tin requisitonan minimo cune y tambe tambe tin un parti flexibel, segun hurista di Departamento di Salubridad Publico. Basicamente e ley ta specifica na momento cu un persona cu entrega un peticion di permiso, mester entrega cune tambe un documento di maneho. Ki maneho? Segun articulo 14, e maneho di calidad. Kiermen, cada cas mester determina na ki manera e ta sigura cu e servicio ta, ban bisa, safe, ta sigur. E cu no tin, ban bisa, no bisa dulmata, kiermen no tin verspilling di cos innecesario. Tambe cu ta basa riba un servicio profesional, kiermen cu tin suficiente profesional tambe trahando den instancia. Y cu, ban bisa, overall cu ta yuda cu no tin, ban bisa, remedi expired, cu tin suficiente cuminda pa personanan por ta bon nutri. Mas tur esey mester bay wordo hinca den e maneho propio di cada cas di anciano y mester entrega esey na minister. Minister, kiermen, e Departamento di Salud Publico tambe tin un bista riba kico ta pasando, mas awor aki esey no ta existente. Cu esaki e ley tambe ta trece un standard uniforme pa tur cas di anciano y si tur cos wordo cumpli, tambe nos tambe tin un registro. Kiermen, ja, segun plan e tambe un website y caminda cu tur publico tambe por wak e kico ta status di cada cas di anciano. E cambionan aki tambe ta conta pa e casnan existente, cu mester haci ahustacion den nan negoshi. E ley aki ta trece un cambio den esey por exigi pa tur, e parti di gobierno of e un priva, mester cumpli cu e norma minimo y naturalmente gobierno kier stimula tambe pa no djis keda na minimo ey, pero sino pa brinda e servicio optimal pa nos grandi. E intencion tambe ta pa invita tur e cas di anciano pa informa di e cambio, como cu nos ta respeta tambe kico ta para den ley, cu e cas existente tambe tin 6 luna, ban bisa, di preparacion pa por cu e cambio y nos kier informa, ta transparente pa kico tambe ta e requisitonan, dor cu ta algo basta, un cambio basta radical compara cu e situacion actual y toch nos kier duna e sosten tambe pa nos por yega na e nivel ey. Kiermen, no solamente e parti di informacion, pero dor cu minister tambe por bin cu su propio maneho kico ta calidad, lo e intencion ta tambe pa haya feedback for di cas kico ta berdaderamente importante, kico ta prioridad si nos ta papia di calidad. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Bukhout. E intencion ta pa juli proximo introduci e ley, unda lo tin espacio di 6 luna pa preparacion y pa januari di 2017 e ley berdaderamente integralmente ta na vigor y cu unda cu inspeccion tambe lo keda lanta na comienso di 2007 y asina ta cera e circulo di norma, control y aplicacion.